Gut, da drin seh ich bloß nix, was irgendwie mit Lampen zum tor hat. Ich vermute, irgendwas haben wir mit dem Putzroboter zum tor. Also das Ding da, was immer aus der Wand kommt und die Erde zusammensaugt. Das werden wir uns jetzt nochmal genauer anschauen. Also, wenn man da erinnert, krumm, dann kommt der Putzroboter aus der Wand raus und saugt es weg. Aha. Und das ist? Ist das ein Lämpchen? Es hat drei Kontakte. Na, da die sagen, es passt da rein. Ja, passt. Ja, wie wir wissen, ganz oben war's der Stern. Und ich da sagen, wir befinden uns im Moment im ersten Stock, also auf Ebene 1. Wir können dann noch auf Ebene 0 fahren und auf Ebene minus 1. Und das wird dann Ebene 2 sein. Einen Stern müssen wir bilden. Das werden dann fünf so Dinger. Halt, das passt nicht ganz. So. Und so. Und es klingelt und jetzt müssten wir auf Ebene Nummer 2 sein. So, da haben wir Trophäen an der Wand. Da ist ein Hebel. Beim Wasser können wir nichts machen, da ist eine Tür. Ich würd sagen, wir schauen uns erstmal das da an. Ach so, da können wir den Strom abschalten. Ach so, da können wir den Strom abschalten. Was gibt's da draußen? Ach so, da ist ein Klo. Klopapierrolle. Können wir denn die nehmen? Können wir nicht. Können wir da rauf? Können wir auch nicht rauf. Ach, da ist die Bombe, wo's die anderen platziert haben. Also da passiert auf jeden Fall nix. Vielleicht zu einem späteren Zeitpunkt. Gut, dann schauen wir uns einmal da vorne um. Da haben wir nämlich auch wieder so einen Saugroboter. Ah ja, da können wir aufsteigen. Und was machen wir mit dem? Das war für was gut? Ach so, der fährt da hinten. Gibt's denn, da gibt's, glaub ich, auch nix zum Aufsteigen. Moment, das war der verkehrte Weg. Nach hinten. Oder kann der vielleicht bis ins Klo einifahre? Weil ich denk einmal, da oben gibt's jetzt nix, was ma brauche kannten. Ah ja, gut. Dann werre ma mal eam nochlaufe und einmal schaue, wie er drin steht. Und ich glaub, es schaut gut aus. Auf. Nach oben. So, und somit haben ma a Schere. Und mit der kann ma vielleicht das Klopapier abschneide. Wie, du magst es nicht? Mag er nicht. Gut, dann eben nicht. So, dann kann ma da weiter uffigeh. Ja, das is ganz gut, dass du weißt, dass da Bomben is, aber das hilft uns im Moment nicht weiter. Tja, wie mache ma denn das? Das bringt uns nix, eh. Oder, Moment einmal. Jetzt haben ma den Strom ausgeschaltet. Ja, es is natürlich die Frage, was das bezweckt, wenn wir den Strom abschalten. Ach, wir können auf jeden Fall nicht, weil die Bombe tickt. Oh, Moment einmal, der Haken da vorne, also der Lampenschirm, schaut ja aus wie irgend so ein Haken, womit ma noch was anstellen können. Jetzt frag ich mich grad, ob ma vielleicht da irgendwas mache könnten. Der Roboter fährt bis daher. So, da steigen ma wieder auf, eh. Und, Moment. Und jetzt sollten ma den Strom abschalten. Würde ich jetzt einfach mal behaupten wollen. Pass auf. Jetzt, wenn der Josef den durchschneidt, also das Seil da, oder besser gesagt das Kabel. Okay, dann haben ma statt Schere haben ma jetzt einen Lampenschirm im Inventar. Und wenn ma jetzt den Strom wieder anschalten, gibt's den jetzt einen kurzen. So, wie schaut's denn jetzt aus? Mag er vielleicht das da? Mag er auch nicht. Ja, irgendwas fehlt uns noch. Gut, das können ma wahrscheinlich nicht kombinieren. Gehn mer nochmal außi. Ja, was mache mer mit em Kronleuchter? Do könne mer en aa net befestigen. Awwer do hätt er hinten so, ja, wie nennt mer sowas? Öse? Nennt mer sowas Öse? Ich weiß gar net. Jetzt werre mer den nochmal zurückfahre. Also ins Badezimmer. Könne mer denn jetzt des Ding do anmache? Könne mer aa net. Vielleicht werre mer uns do hiestelle. Ach so, des geht. Un des macht er. Ach so, könne mer uns jetzt mit dem Ding abseile? Er hagelt des Ding ei. Jetzt, wenn mer damit wegfahre, dann werd wahrscheinlich die Kloschüssel aa fort sei. Awwer wenn's so sei muss, dann muss eben so sei. Ja, der Roboter is herin. Un wo is die Schüssel? Oh, die is weggert. Ach, jetzt könne mer uns damit abseile. Vielleicht sollt mer mal zur Sicherheit speichern. Was könne mer denn jetzt mit der Bombe mache? Wahrscheinlich werre mer jetzt entschärfe müsse. Könnt ich mer vorstelle. Ach, un es läuft die Zeit. Also wir haben 1 bis 5 haben mer da. Da haben mer von A bis E. 1 is A, 2 is B. Gut. Ja, jetzt, das is die gute Frage. Wir müssen den Kabelsalat folgen. So, A muss da rein. Ach, die Zeit is ja gleich vorbei. Ja, das heißt, wir müssen uns da beeilen. B kommt auf 2, ne? Und wir dürfen uns jetzt gleich nochmal an Spielstand runner. Ach so, er spult des Lot zurück. Ach so, da is er schon wieder. Gut, Josef, um. Und Bombe entschärfen. Zwei wissen wir jetzt schon. So, drei. Is natürlich ganz kompliziert. D kommt da hinten, C kommt da rein. Und dann machen wir mal Willkürlich jetzt. Und? Stimmt das? Ja? Ja, richtig getippt. Und Josef geht wieder uff. Also, die Bombe haben wir entschärft. Und jetzt kann man vielleicht da uffgehen. Bin ich gespannt, was da oben uns erwartet. Was ist denn das? Da geht's aussi. Ach, das waren ma wir mal. Ach so, also Josef und der andere kleine Roboter, die haben sich mal um den gekümmert. Okay. Scheinbar geht's ihm nicht gut. Das müssen wir natürlich ändern. Ach, hör auf. Ach, sag bloß nicht, wir müssen die drei Grüne da oben kriegen. Ja, nur wie stellen wir das an? Ja, noch hab ich überhaupt keine Ahnung, wie wir das anstellen sollen. Ja, gut. Ja, das machen wir jetzt mal später. Jetzt schauen wir uns noch weiter um. Bevor wir uns zu lang amüsieren mit dem Ding. Okay, da könne mer scheinbar irgendeinen Radiosender einschalten. Da gibt's nix. Und was gibt's draußen? Ja, da is der, ja, Rettungshubschrauber gelandet. Und da drüben haben wir noch irgendeinen Schaltkasten. Den werden wir uns jetzt auch noch anschauen. Okay, da fehlt uns irgendeine Melodie, die wir da eingeben müssen. Und dann passiert irgendwas. Allerdings hab ich noch keine Ahnung, was für eine Melodie. Und das werden wir jetzt sowieso erst das nächste Mal machen. Wir werden jetzt wieder eine Pause machen. Nachdem wir